siab uas cov tau tuaj ntsib peb txhua leej txhua tus saum huab saum cua no. Hnub no ces yog no kuv tuaj xauj cov pob kws saib, yog no heev. No peb no hais kuj tsis pom huab thiab tab sis mas tuaj cua no kawg na. Tag kis los los no ces ntuj no dhau plaws li na. Hnub no kuv ua npaws tag li, npaws ua kuv tag li os. Coj peb saib kuv cov qos ntoo uas kuv cog lwm xyoo coj pub npua teb thiab, cov ua lawm. Cov no ces yog kuv niam cog na, ho cov qhov me me no ces yog kuv poj niam cog thiab, qhov sab tom no ces poj niam cog. Ho ntawm no ces nyuam qhuav cog, tej no tsis tau tuaj. Wb cog ib co qoov no thiab, ib co qos ntoo no thiab na. Cov no ces cog tsis tag tso no lawm. Xauj pob kws seb cas ua pob kws. Zoo no na, pob kws nyuam qhuav me me no xwb. Kuv tuav thaij thiab ces nws tso tso thiab, li yoj yoj tsis saib los sawv daws zam lub txim pub thiab. Coj peb mus saib kuv cov pob kws xwb, saib zoo li cas ua. Qe nroj tuaj kawg, zoo no tuaj na. Qe nroj tuaj tag tag, qe nroj xiab xiab no na. No yog qe nroj tag nrho, pob kws nyuam qhuav lub no xwb es yuav cas thiaj yuav tau noj. Qe nroj tuaj tag no na. Qe nroj tuaj tiag tiag na, thoob plaws teb li xwb. Cov uas hnub tuaj ntxiv tsis tau tuaj xwb. Ub, hov lom thiab. Ho tau xa ob kiab thiab na. Peb no luaj li hu. No los no, tawv txias kiag xwb, cov qe nroj no tuaj tiag tiag na. Ob hnub no ces wb mus kho mob lawm thiab ces poj niam, ib no poj niam tseem nyob pem tsev ib xeeb, tseem nyob pem tsev tshuaj kho mob na. Kho wb tus me ab tau ib co pob ntau rau nws ib ce ces kho mob rau pem lawm. Thiab lub no hnub no hnub ntuj los nag ces tsis zoo ua dab tsi thiab, ces kuv los tsev lawm, poj niam nyob pem zos ib pliag kuv rov qab mus thiab hos. Los nag no ces tsis zoo ua dab tsi thiab ces kuv tuaj xauj pob kws xwb. Wb cog ib co qos tsawb no na, cov nram no yog qos tsawb. Wb ceb zaum zaub rau hauv thiab tab sis mas cas tsis pom zaub tuaj, zaub me me ntag xwb. Thaum ob peb hnub thaum ub wb ceb tsis tau los nag ces tuaj zoo kawg nkaus na tab sis mas los ib kob nag tsuag ces ib no nws muab zaub ntaus lwj tag huv si ces tshuav ob peb tus ntsuab ntsuab nram cov qos tsawb uas fab fab hov na es ntsia ntsia muaj ntsis ntsoj hov no cov yog zaub ntsuab na. Cov pob kws no ces wb cog tau muaj li ob kiab, wb cog ib qho qos tsawb rau hauv qab no thiab. Cog tau cov kaum hav li no ces thiaj li, thiab cov av ho zoo li yus ntsia zoo zoo qos tsawb ces wb muab cog rau hauv, ob hnub seb puas tau sau coj los muag, puas pab tau daim puav hauv tej pob kws no ces xyoo no muaj muaj kab mob kim li thiab ces tsis paub xyov tej lawv yuav cov pob kws no tsis yuav thiab. Ces wb kuj ua ntau kawg na xyoo no. Qhov no cog muaj li plaub pob xwb. Muaj ib qho wb muab wb cov liaj coj los cog pob kws thiab ces tsis muaj liaj ua thiab, wb cov liaj los ib xyoos sau tau 15 60 hnab tab sis mas twb tsis tau 15, 14 13, ho sij 12 hnab ntawd xwb thiab. Wb tsis muaj twm thiab tsis muaj nyiaj ntiav ua ces xyoo no wb tsis ua lawm na. Ib pliag kuv coj peb mus saib cov liaj uas wb muab cog pob kws thiab li cas ua lawm, puas tau ntxiv thiab. Tej ho ntawm no ces kuv tuaj xauj cov pem roob uas peb ua pob kws no xwb. Ho zaj uas nej pom uas qhov no ces yog wb muab cog qoov na. Peb teb chaws no ces lawv yuav qoov thiab ces muab cog qoov lawm. Cog qoov dub xwb, tsis yog qhiav dub thiab, cog qoov dub tiag tiag na. Muab cog qoov lawm ces ib co muaj li rau xya hnab hauv no thiab. Cov qoov no ces cov tuab tuab kawg li na. Cov tuab tuab kawg li ces ib nyuag qho twb tsis ntau los rau xya hnab lawm thiab. Cov nram no mas yog, qhov nram no ces kuv niam thiab Choj nkawd ua ib qho nram no, kuv ho ua ib qho rau pem no ces nyias ua nyias no thiaj tau noj. Ua ib qho pem no, nkawd ua ib qho nrad, nkawd cov twb loj loj na. Loj loj los twb fab fab thiab. Nkawd tsuag tshuaj tsuag tuag tsis zoo li ces twb fab fab lawm thiab. Kuv cov no ces me me quav no xwb nyuam qhuav cog. Thaum ob nyuag kiab, xav ob kiab no ces me no xwb. Ub, cov nroj no tuag li tiag. Nroj no kuv twb tso tshuaj ntau kawg nkaus no tsis tuag na. Txhais tau muab dob pov tseg xwb. Tsis tuag no ces pob kws tsis zoo li thiab muaj kab noj lawm. Ua cas nroj no tsis tuag li. Khwv li. Peb nyob teb chaws no ces peb siv tshuaj coj los tua thiab xwb. Thaum ntej ces peb tsis muaj tshuaj coj los tua ces peb xeem nyob lub teb chaws no ces peb tsis muaj nyiaj muaj txiaj ces peb tseem yuav hlau coj los nthuav xwb no. Nim no ces kuj yuav tej dej tshuaj coj los tua thiab tab sis mas tej dej tshuaj no ces nws ua rau yus muaj mob laug yav tom ntej no thiab. Txom txom dag tso zog li tab sis mas yus tsis ua tej dej tshuaj ntawd coj los tua ces yus ua tsis luaj twg thiab na, ua tau tsawg tsawg xwb thiab na. Ces tsis tau mov noj tsis tau nyiaj coj yuav khaub ncaws hnav, yuav ub no tej thiab. Peb los sib ntsib no xwb na, ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas los txhawb nqa thiab los pab txhawb nqa thiab los caum saib kuv lub neej Hmoob toj siab no na. Peb sib ntsib dua lwm niaj lwm zaug, muaj dab tsi zoo thiab tej no kuv mam li thaij rau peb tau saib ua ke. Thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo na. Sib ntsib dua na.